Maidin mhaith a pháistí, inniu an tríú lá is fiche de mhí Feabhra 2021, 23rd of February 2021, agus inniu táimid ag féachaint ar leathanach 74 i do leabhar. We're looking at page 74 in your book, boys and girls, agus beidh muid ag aimsiú na difríochtaí, we're going to spot the differences, idir na rudaí ansin. Ach ar dtús, Ba mhaith liom ceist a chur chucu, I'd like to ask you, Céard é seo? What is this? Céard é seo? Aha, seo líreacán. Gach duine? Seo líreacán. Anois, ar an líne seo tá líreacán bándearg, líreacán bándearg, líreacán oráiste agus líreacán bándearg. So, cén ceann dóibh atá mícheart? Which of those is not right? Níl siad mar an gcéanna leis na cinn eile, it's not the same as the others. Cad é? Ansin? Ní hea, ansin, mm. Aha, so cuir X fríd é anois a pháistí, sin an ceann atá difriúil, that's the one that is different, an líreacán oráiste, so cuir X fríd é, maith thú. Agus feicim an siopadóir agus tá sé ag rá Dia duit, hello, agus tá sé ag croitheadh a láimhe, he's waving his hand. Agus feicim an siopadóir leis an hata, an siopadóir agus níl aon hata air, agus an siopadóir agus níl aon hata air, agus an siopadóir agus níl aon hata air. So cén ceann atá difriúil, which one is different a pháistí? Aha, pictiúr a haon, tá an ceart acu, the first picture, so cuir X fríd an siopadóir seo, put an X through him, mar tá sé ag caitheamh, tá sé ag caitheamh hata, he's wearing a hat, agus níl na siopadóirí eile ag caitheamh aon hata, the other shopkeepers aren't wearing any hat. Anois, i líne a 3, feicim, cad é sin a pháistí? Aha, is feicim criospaí, criospaí le i mála nó i phaicéid glas, criospaí i mála agus phaicéid glas agus criospaí i mála nó phaicéid glas. Agus tá na criospaí seo i mála, mála, cén dath atá ar an mála seo a pháistí? What colour is this bag? Aha, tá sé gorm. So cén ceann atá difriúil sa líne seo? Which one is different in that line? Mm-hmm, tá an ceart agat cara, cloisim tú é ag scairteadh amach, I hear you calling it out, maith an cailín, tá an ceann gorm difriúil, the blue one is different, so cuir X fríd é a pháistí anois. Agus go dtí bun an leathanaigh, to the bottom of the page now, feicim barra, seacláide. Tá ceithre barra seacláide ansin, barra seacláide óir, barra seacláide donn, barra seacláide óir, barra seacláide óir. So a gold bar of chocolate, a brown bar of chocolate, a gold bar of chocolate and a gold bar of chocolate. So uh, Jack Ó Cnáran, cén ceann atá difriúil? Which one is different there, Jack, for me, can you tell me? Aha, tá an ceart agat, pictiúr a dó. So cuir X fríd é anois mar níl sé cosúil leis na cinn eile, it's not like the others, is it? Ach is maith liom barra seacláide, I like a bar of chocolate, ó am go ham nuair a mbímse maith, from time to time when I'm good. Now boys and girls, we're going to look at our dán bheag inniu, we're going to look at our little poem agus we're going to look at the poem um, An Siopa Milseáin and we're going to practice um, saying it now for teacher. Uh, tá brón orm, tá mé tar éis rud inteacht a dhéanamh le mo ríomhaire, I'm after doing something here, but rachaimid isteach arís agus tiocfaidh sé ar ais, yeah, tá sé ar ais arís. Ok, so táimid sa siopa milseáin a pháistí, we're in the sweet shop. Uh, an siopa milseáin, the sweet shop, so let's say it with me. Bhí mé ag an siopa. An siopa milseáin. Cheannaigh mé criospaí agus líreacán. D'ith mé na criospaí, thaitin siad liom. D'ith mé an líreacán, yum yum yum. So, I was in the shop, the sweet shop, I bought crisps and a lollipop. I ate the crisps, I liked them, I ate the lollipop, yum yum yum. So bígí ag cleachtadh anois an an dán bheag seo do Mamaí agus do Daidí. I want you to practice that little poem for Mammy and Daidí this week boys and girls agus um, déan iarracht é a rá os ard, try to say it out loud agus bainigí sult as. Enjoy it! Go raibh maith agat, slán!